dem. Leiset nasem tup lou chu, van gam a phat um talou. Tahsan cha kilhen niti, insung mi ikim nadem ti mangcha in Bible chang chomcha ana sim u hite. Chujongle Job chu jingpi tah in athou jin, achate jat dungjuiyin pumgo thilto abolpeh jie. Ajeh chu Job hin aseiyin, ijemtile kachapate hi chonse ahiuvin tin, alungthim uva jong Pathen agaosap sao hithei mei inte, atin ahi. Job chun hitobang hin tanglou helin abol jing jengin ahi. Bible chang simnau Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tua Bible chang simnauva chun Job hinkho ahin, Job hinkho hi ivet na hile, mipa lolhing tah chu ahin ahi. Bible a jong Satan le Pathen kidintena mipa chu ana changin ahi. Job hi Bible in nolna bei, themmona bei tin jong ana seiyin ahi. Hichu ipi ham ti ahile, Job chu ahinkhoa hi, ahiloule lhahsamna neilou, chonsetna neilou tina ahipon, mipa khat hina a adinmun ding dante ho jouse subukim le lolhing ching tina in imuvin. Hijeh chun Job hin adinmun mipa Pathen in angansena hi ajou lheh jengin ahi. Hijeh chun achate ho jouse ding hin jingkal tah matah hin athou jin, maicham asempeh jin ahi. Ajeh chu ajou gal le achate hin Pathen douna in nikho khat ahin jotna diuva hin Pathen douna in chonkhau vinte, ahiloule chonse khau vinte, ahiloule paodoh khau vinte, ti hi agin jeh in Pathen koma chun achate a dingin jingkah seh le maicham pumgo thilto asempeh in, asem jingpeh e, ti chu imuvin ahi. Tunin Job banga mipa ija i um diuvem? Pathen in mipa te ho ingansenau hi insunga nasatah a insung vekol ding le insunga chate henlang, insunga jite henlang hijongle, hiche jouse chunga mopo dinga eingansenauva hin tunin nu le pa te hon imopohna te ho tu jingkal hin lhasamsa in hitah uva hijongle, Job hinkho geldoh u hitin, phatthei kit u hite. Chate ho sil le chen beia jong ikoi lou maithei u hi, neh le chah beia jong ikoi lou maithei u hi. Chutah le anop nom, aneh nom nom u, achena nom nom u, abol nom nom u, na angsunga nachaten anei kim maithei ahi. Ahinla tu jingkal hin chate in, chate lhagaova vaicha, lhagaova lengvai, lhagaova lungmong theilou hijat insung i um diuvem? Hiche chu poimo pen ahi. Lhagaova vaicha chate tampi i um kha maithei u ahi. Hiche chu ipi jeh ham ti ahile, mipa in imopohna te ho Pathen toh kithoa pan ilah lou jeh u jong hung hithei hi. Tunin nao chaga, lhagaova chaga tampi i um kha diu hi tijat um pen ahi. Vahchoi lan ingai tauvin. Tahsan cha kilhen niti insung mi akim nadem ti pa hi tujan in adeh in, tu jingkah hin adeh in, paten nasatah a ikigel diuvin dei in um ahi. Hiche leiset hinkho kahin phat chomcha sunga bou ahi, anitina kahin jing ding ahi tia lungmong jeng junga, eima nop dan dan a umlouva, Pathen in eingansena mo eipohsah nau te ho hi athah tah a geldoh dingin deium isauvin ahi. Tahsan cha hung kilhen ni teng, nachate, ichate, insung mi akimna ding chu tunin leiset damsungin mipa khut a nasatah in akingai nahi. Ajeh chu mipa ahina a Job chun jingpi tah in athouvin, achate jat dungjui cheh in maicham asemin, pumgo thilto abolin, hitichun ataopeh nahi. Hijeh chun, hiche dungjuiyin chun Job hi Pathen a dinga, Satan toh palai a jong hung pang thei a, Pathen hitobang ham ti kitahna vetsahna chan a jong hung pang thei ahi. Hijeh chun Job tobanga ithoh diu, ahilouleh Job banga ihinkho uva Pathen in, hitia chu eipatep lou maithei u ahi. Ahinlah tu jingkah tah hin, mipa nangma Pathen in nangansena chu leiset a namopohna lenpen chu na insung ahi. Na insung nakisemtup ding hi Pathen in adeipen ahi. Anjo tengle tahsan cha kilhen ni a, nachate, najite akim lou ahile, vaigei kha nate. Chutah le mipa khat nahina a, nangma jong kingaiton lang. Napanmun hi, hitobang dinmun ham. Ahilouleh, Pathen in nangansena banga, insunga nachate, najite chunga, phatah tah a, Job banga pan nalah hinam ti hi ivet u ngai nahi. Insung kisemtupna dinga, ngansena lenpen changa mipate ho ihiuvin ahi. Tunin, lhasam le ngoisa, chaosa a ina um kha tauva ahile, mipate ho thou utin, Pakai a chun kihatsah kit u hitin. David chun, alal nipen le ahahsat nipen in jong, Pakai dohna neijin, Pakai a chun kihatsahna na in pan alan ahi. Hitia pan alahna chu Pathen in donlouvin akoipon ahi. David in jong hitichun mopohna achanna a Pakai dohna neiyin, adohna chu ipi ham tile Pakai dohna akhutbu a, adilsuin Pakai dohna anei jing laiyin Pathen in donlouvin akoipon ahi. Tunin pate ho, ichan a chate a dinga dilsu a taona inei kha tauvem? Ichan a chate a dinga, Pathen thu ho isim thei chan uva isim uva pan ilah tauvem? Chate ho a dinga lungmonna ihiu hinam? Chate ho a dinga maicham isempiu hinam? Chate dungjui cheh a dinga taona iman u hinam? Tunin Pathen in mopohna lentah eipeh u hi, donlouva, koilouva, donlouva ikoi uva, ahi teng ahile, ven nikhat khu, nikhat teng, tahsan chate kilhen ni hung um ding ahi. Chuni teng chule, nachate kimlouva ahile, nangma mopohna ahin, hiche nikho chu kikhen ni nikho hung hintin, kah le hagelna nikho hung hiding ahi. Hijeh chun tuni phat kijan pat cha hin, phat um pat cha hin, Pathen in nang jong damna napeh a, na insung mi jong damna napeh a, phat pha te ho eipeh lai uva hi, tuni jingkah hin, pate ho dingdoh u hitin, thoudoh u hitin, amukha ium uva hijongle. Ephesi bung 5 chang 14 lama chun, Vo imumil khangin thouvin, athil a akonin thoudoh tan, atin ahi. Pate ho ijat ham khat, a imu dan ima, insunga pan Pathen in ingansena banga pan la khalou uma, imutnau ana um khah le, thoudoh u hite. Thoudoh louvin koiman lam ajot pon ahi. Tunin Pakai Jesu mina thoudoh dingin pate ho ichouvin ahi. Mihem tampin, kalhasam e, kalhinglel e, iti jiuvin ahi. Koima alhing ngam poi. Keima kalhasam e, kalhing jou poi nati laiya, Pakai nabel lou uva ahile, kahat e nati laiyin bel pon nate. Hijeh chun kalhasam e, kalhing jou poi nati nalai tah chu, Pakai nanga dinga pang jing le, nabel jing Pakai chu nabel tenga, Pakai chu dohna nanei a, Pakai koma chu natao tenga ahile, ven Pakai in nalhahsamna te a kona thahat napeh ding, nadinjang theilouna a kona dinjangna napeh ding ahi. Hijeh chun, pate ho, imutmil nau umkha le, imutmil na iti tenga ahile, mopohna ipoh ding banga, ipoh jou louna, ahilouleh ipoh louna ho, chate a dinga lungmon theilouna ho, ji a dinga lungmon theilouna ho, ahilouleh, ipi ham hitia chu, itoh ding dol te ho, toh louna ho jouse chu imutmilna ahi. Hijeh chun hitobang jouse chu pailhau hitin, Job bangin, Pakai angsunga, nangma hina a kisumlalna imacha umlouva, mihem Bible in akisung a chun Pakai a kisung hen ti ma banga, nangma a kive louvin, nangma nakivatchan a Satan in kisumlalna napeh dingin, na insunga pan nalah ding banga nalah theilou ding ahi. Ven Pakai toh napankhom ahile, Pathen in na insung phattheiboh ding ahi. Ven Pakai toh napankhom ahile, nangma le najite le nachate jouse tahsan cha kilhen ni teng chule, hichea chu vangam a nomtah a choldona thei phat chu tuni ahi. Vaigei tapou te, sun ahi, patcha hi, eisolpa na itoh diu hi veta, koiman na atoh theilouna jan hung lhung ding ahitai, atin ahi. Tuni hi nang le kei a dinga sun ahin ahi. Phat inei nalai uvin ahi. Avaigei pon ahi. Tunin nang le kei a ding, adeh in mipate a dingin phat hoitah cha, insung kisemtupna dinga, panmun Pathen in napehna te hoa panla dingin Pathen in phat pha nape nalai nahi. Ajo teng le jan hung lhung khante, jan ahung lhungna ding chu ipi ham ti ahile, muthim banga jan hung lhung jeng lou ding ahi na insunga. Hahsatna chom chom hung lhung intin, ahilouleh naji nacha ham dammo intin, ahilouleh nangma tah dammo intin, hitichun dammona ham, tosetna ham, jat chom chom ito thei u ahi. Hiche jouse chu phat phalou hung hi ding ahi. Hijeh chun tunin phat pha inei lai uvin, Job jingkah matah a, ajing tho a, achate ding jouse atao ma bangin, tunin pumgo thilto vangpa ten ichate dungjui cheh uva ibol theilou diu ahi. Ahin thil khat for sure a ibol thei u chu, jingkah cheng kahepoi, nilhah cheng kahepoi, ichate amin cheh a phah a, itaopi uva, Pathen a ngaikatdoh diu hi deimun ahi. Ahin hiche chu kei bol dingin kalhing poi nati ahile, nalhinlel nalai tah a chun Pakai bel inlang, lhinglel a nakoi Satan chu nanga konin potsah inlang, Jesu Christa kilamkaisah inlang, namopohna lenpen Pathen in napeh gou chate ho insung vekol dinga Pathen in ngansena nachanna ahin. Bol jingin, tao jingin, chutah le Pakai dong jing pumin lamjot in. Chutile, nangma hinna thingphung tobang hinatin, lui panga thingphung keh tobang hinatin, aphatcha hung gah ji thingphung tobang chu hinatin, adu jong gop louva hinkho naman ding ahi. Tunin Pathen in mipate ho, anasatah in mopohna ipeh te ho hi jou thei ding le panla dinga eideina uva ahin, thoudoh u hitin, ilhasam a ana um tasa ima jongle panthah lah u hitin, kithoudoh u hite. Koile Jesu Christa neite chu alhuhna a konin alhudan pon athoudoh jui tai ti Bible a amun ahi. Tunin mipa tampi chate lhagaova chaga hisah, hitalouvin, lhagao le tahsa a nunnom chate hisah dingin, mipa jouse a dingin tui jingkah devotion, meditation neina ho Pathen in phatthei eiboh pi tauhen.